Çok istiyordum, hatta planlamıştım. Oğlum bir şey diyeceğim abi. Burada da var ya.
çalışıyor şu an. Ya harbiden sen biraz Metro aşkım. Evet, Yağmur'a çek yere, Yağmur'a. Değil mi Derya? Derya'nın. Sefer geldim, benden almıştım. Çok güzeldi ben. Ve neden araba gidemez? bundan kaynaklı olarak Muhammed seni sakat bırakacak. aynen direkt falan. Köşelerden görmek için. Çok istiyordum, hatta planlamıştım. Oğlum bir şey söyleyeyim.
gördük ya. Bak çekim yapıyorlar. Sonra bir kafe oturup çayımızı soruyorlar.